ga baw mung myit dik shara, Madu Yesu Hkristu a up hkang ai npu de shang ai ni gaw, lawt ai sha n-ga myit mung dik ai. Kalang lang tinang lawt tim myit dik na, grau grau ngu ai mungkan gaw lawhpa myit mung naw nga hku re. Dai ni sa lawm nga ai hpunau anhte yawng, Madu Yesu Hkristu hta sak hkrung let lawt ai sha n-ga myit dik lu ai ni tai ra ai ngu ai hpe myit dum shangun mayu hku re. Mana de KBC nawku hpung, anhte EKBC Japan kaw na nkau mi hte ngai mung hkan rai nna, Karai Kasang magam gun manang rai nga ai, Sarama Dumhpya, Hkara, Sengli nta kaw, shanhte chyinghkai kawa n nga mat ai majaw, anhte sa ga ai. Shalan shabran ngu gaw shamying tim shanhte bran ai pyi na sam sai, anhte loi mi na mat ai i. Htaw gaw kanawn mazum hku mung rai nga ai, anhte shanhte hpe myit dum nga ga ai lam hpung a malai sa tsun ga ai. Htaw gaw rau sha sa hpawng de ai, KCPC na kanu num nkau mi dai gaw mu mu mai mai shadu sha ni jawm sha, Karai Kasang mungga jawm madat, akyu hpyi rai na kanawn mazum lu ga ai. Yawng a malai anhte nkau mi sa du ai ngu mung, ya tsun dan ai ga rai sai. Yawng hpe shanhte grai kabu ai lam mung htet dat ma ai, myit dik ai lam tsun ai. Dai ngut ai hpang, Sarama Hkara akyu hpyi na ten shana ai, kawa n nga mat ai a shawng e, kawa hte shi hkrum ai da. Law law tsun ai hta na langai mi ngai matsing ai gaw, shan nau ni kaw na Sarama Hkara Karai Kasang magam bungli gun ai majaw, shi kawa, chyinghkai kawa, myit dik ai lam Sarama Hkara hpe tsun dan ai da. Myit dik ai hpang, Sarama Hkara nang bai du, Madu Yesu kaw yup pyaw na, n yup pyaw na n chye, rai timung, kajawng kaja dai hku n nga mat, Madu Yesu kaw yup pyaw mat re ai hpe shanhte katut ai shaloi, yawn ai law law nga timung, shi mung myit dik ai da, hpa majaw, kawa myit dik ai magam bungli hta shi tsap nga lu ai majaw, matut nna mung Karai Kasang magam bungli, Madu Yesu hte rau Karai Kasang magam bungli jawm gun na matu shi dawdan ai, kawa myit dik ai magam bungli re hpe shi tsun dan ai hku re. Ngai mung dai hte maren ngai bai tsun sai, nu yan wa mung, Chiang Mai kaw ngai magam gun ai majaw myit dik ai lam ngai mu ai, ngu ai. Nu yan wa Chiang Mai n du yu ai, Chiang Mai kaw ngai rai magam gun rai sai nga hte maren shan hpe saw dat tim shan asak kaba tim sa wa nna, shan a kasha Karai Kasang magam gun ai hpe sa mu kau da na myit dik ai lam ngai mu ai, ngu bai tsun dan hkra re hku rai sai. Dai majaw anhte gaw kanu kawa hpe myit shadik shangun ai mung ahkyak nga ai ngu ngai mana myit lu ai hku re. Lai wa sai ten hta kadai mung kanu kawa lu ai. Naw kaji nga a ten hta, kanu kawa myit dik na matu, shinggyim masha ni kadai mung myit yang hte myit na. Shinggyim masha ni myit ai gaw, nu yan wa ngai a myit dik hkra bau ra ngu de myit ai. Ngai mung dai hku rai na lai wa sai. Nu yan wa gade yak ai, nu yan wa gade lu sai ngai hpa n chye, ngai ra ai hpyi ai ngu ai, nu yan wa gaw. Nu yan wa lu jaw ai, mari jaw ai, n lu jaw yang, ngai dai kaw san da pya ai. Shat mai ngu ai sha myung nu hpe a put ai, nu gumhpraw lu n lu ngai n chye, ngai myit dik na ahkyak ai, ngai grau yak ai hpa, an nau ni kru gaw la ngai chyu re. Dai majaw, ngai ra ai hpyi, ngai ra ai hpyi, kalang lang nu yan wa ngai lu jaw yang ngai kabu myit dik ai, n lu jaw jang kalang ta san da pya ai. Ngai grai dum ai, kalang mi manang ni shu hpanat din dan na i, shu hpanat hpyi a, ala, shu hpanat hpyi, ngai ya myit yu nu gaw shu hpanat mari na gumhpraw n lu ai rai sam ai, ngai gaw n kam mari ya shadu na hau, ga gaw galeng na i, hkrap shani tup hkrap, nu mung chaw jin na dat da sam ai, ngai mung galoi bai rawt wa kun galeng na hkrap, i hpang ai sa yung, ngai hkrap ai gaw ndai din din rai taw, kayin na hkrap sam ai ngai. Hpang ai moi dai nga leng bing zawn rai di taw, ngai tsawm ra hkrap kau sam ai kayin. Tsun mayu gaw, nu ngai myit n shadik na pawt ai na, kai, pawt, pawt, pawt. Rai tim, dai lam ni lai mat wa hpang, ngai Karai Kasang magam gun ai hpang e bai myit dum ai gaw, ngai mung n dum hpyi nu hpe myit shadik taw sa hka, nu yan wa hpe. Sung sung bai myit yawng, dai nye shu hpanat hpyi ai sha gaw, hpa n re wa ai ngai hpyi nga ai. Nu ngai myit dik hkra, shangai ai kaw na akyu hpyi na sai, gade shaman, Karai magam gun u ga, COVID-19 pru timung, n hkrau ga, myit hpyi sai mare i, mungkan de chyam hkawm u ga, ana ahkya kaw na lawt u ga, rai hpyi na sai. Ndai zawn re ngai myit dik na hku nu galaw da hpe ngai n chye lai shawng ai. Hpang e he, nu n nga mat ai hpang she, chye hku rai nga, mungkan masha hku rang hkrap dung nga baw re, rai timung, anhte Yesu Hkristu kaw yup pyaw hkrai rai majaw, lani mi hkrum na, ya mung nu yu nga na re, ngai dai hku hkam la. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam gaw, tinang ra ai lu jang myit dik ai ni re, tinang ra ai n lu jang myit n dik na chye gumlang ai ni re ngu ai hpe myit dum wa ai. Hti lai mat wa sai, shakawn kungdawn gaw Karai Kasang anhte hpe galoi mung bau sin ai lam, anhte hti sai. Kahti galai nambat 11 mayat hti saga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe bau sin ai wa re ai majaw, anhte shi hpe ra ai shaloi gaw, tam timung, kalang lang anhte Karai Kasang hpe malap na, Karai Kasang n ra hku nga ai aten law law nga. Rai timung, mi hti lai sai kahti galai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung bau sin nga wa re. Anhte kaja n kaja hte n seng ai. Shi kasha rai sai majaw, shi anhte hpe bau sin nga ai. Yup wa ai n re da, anhte na Karai Kasang gaw. Ndai hte seng nna, moi Karai Kasang hte kaga hpara hpe kam ai aten nga ai. Hpa hpe wa dum ai i nga jang, Hkawhkam laika daw kaba 18 kaw rawng ai. Myihtoi Elia, kaga Bala myihtoi ni hte shingjawng ai, nkau mi chye na, nkau mi n chye na. Dai shaloi, ya Karai Kasang a myihtoi gaw ngai chyu nga masai, Elia tsun ai. Israela masha ni kam ai hku nga mat ai, Karai Kasang ga madat mat ai. Ra ai shaloi hpyi, shanhte asin pyi jang, Karai Kasang hpe n tam sai. Dai shaloi myihtoi gaw Karai Kasang a masha re majaw, pawt let tsun ai. Karai Kasang myihtoi ngai chyu nga masai, nanhte kadai maga hkan na lawan dawdan mu. Yawshu mung dai baw shaga ai i, gara maga dawdan na, lata la mu. Anhte nta masha ni jaw Karai Kasang hpe kam na, anhte na yu ai. Dai aten hta Bala myihtoi ni hte, Bala ngu ai gaw Bala hpara rai nga, ndai gaw tsun ai, shanhte shingjawng hkat ai shaloi, kai, nanhte Bala hpara hkrung nga rai gaw, shingjawng yu ga, tawn hkungri gaw, nat nawng ai shan ni tawn da na, kyu hpyi yu mu, nanhte Bala hpara madat ya na, wan jahkrat na, dai hkungga nat na shi la u ga, kade hpyi shani tup hpyi, jahpawt kaw na hpyi, zim Bala hpara nsen n jaw ai. Dai aten Elia gaw tsun ai da. Nanhte Bala hpara n rau kun, kaga de sa taw kun, jahpoi let tsun ai. Nanhte hpara yup nga rai na re. Dai majaw dai ni hti ai kahti galai gaw, masha ni hpara yup timung, anhte Karai Kasang n yup ai ngu dai gaw rawng ai. Anhte hpe bau sin ai Karai Kasang yup nga n re. Anhte pyi gaw Karai Kasang hpe ra jang tam, n ra yang n tam. Anhte pyi gaw Karai Kasang hte malap dan na, naw yup nga. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung mada mara nga re ngu hpe dai ni anhte dai kaw mu lu ai. Bai nna, Elia gaw, kai nanhte na Karai Kasang mahtai n jaw sai majaw, matut hti mat yu ai shaloi, anhte na Karai Kasang hkrung n hkrung, ya bai chyam yu ga, tawn hkungri galaw, shan mara, wan mara, hka ni jaw, hpyi, kalang ta Karai Kasang wan jahkrat dat na, kaga ni mau mat ai ngu ai, Chyum laika gaw law law rawng ai hta ndai langai mi re ai Karai Kasang hkrung ai lam. Rai jang e, Israela masha ni hpe bai myit yu ai shaloi, Israela masha ni gaw Mawshe woi prat nga ai, Yawshu woi prat nga ai, dai hpang e tara agyi ni woi prat nga ai. Anhte tara agyi ni mying law law chye ai, Samsun, Yephtha, Gideon. Anhte n chye ai tara agyi law law mung Israela amyu masha ni hpe woi awn lai wa sai. Nkau mi 20 ning, 40 ning, nkau mi kadun hku woi ai. Ndai gaw hti yu shaloi, tara agyi laika gaw hti yu shaloi, Israela masha ni gaw shanhte asin pyi jang, mi tsun ai zawn, kam ai hku nga mat ai. Dai zawn re ai aten hta Karai Kasang gaw shanhte amyu masha ni hpe kaga amyu ni kaw bai ap kau ai. Zingri, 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 zingri rai jang, Karai Kasang gaw tara agyi langai hpe dat dat, dai wa bai hkye. Ndai hku na shanhte a asak hkrung lam hpe anhte maram yu shaloi, Karai Kasang a masha nga timung, Karai Kasang ga n madat ai hpe mu ai. Karai Kasang hpe ga n madat ai majaw, kalang lang grai jam jau ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte n dang chye na lu ai Karai Kasang a tsawra myit gaw, gade jam jau timung, gade myit n sun timung, shi kasha re nga jang gaw, bai jahkrak dat dat re ai. Ndai gaw shanhte pyaw taw nga. Dai ni na aten hta, Madu Yesu Hkristu chyeju hte Karai Kasang kasha tai taw sai, anhte mung dai hte nau wa n shai ai. Karai Kasang hpe malap na kam ai hku nga aten nga ai. Karai Kasang gap ai kayin ai aten mung anhte law law nga ai. Dai ni gaw, tsanlun laban rai nga ai. Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a bungli galaw hkawm ai tara hkaw hkawm, jahtum na bat ngu na hta, Yerusalem de bai nhtang wa. Yerusalem de nhtang wa na, Ya hpang na bat 4 ya shani gaw rim hkrum ai rai nga, shi rim hkrum nna, Good Friday 5 ya shani si hkrum, si hkrum nna 6 ya shani lup, 5 ya shana lup makoi, 6 ya shani gaw naw lup rawng taw nga, rai tim shanhte na laban gaw 6 ya re majaw, ya hpang na Easter, dai shani hkrum rawt wa. Rai tim dai ni myit yu na gaw, Madu Yesu shi a magam bungli ngut nna, Yerusalem de bai wa na shaloi, Yerusalem shang mahka, Mahte laika 21 rai na sai. Dai gaw hti yu jang, shi hkawm shang wa tim lu ai, rai tim shi a baw hpyi ai, shangun dat na lawze, kadai n jawn yu ai lawze. Ndai hpe Wa mung grai hkaw hkaw rai moi, dai lawze madu san yang, ndai hpa rai sa dun la ai, ndai hpe madu ra ai da hku wa tsun u nga, Wa gara hku hkaw sai kun, ngai atsawm hti yawng Jinghpaw gaw RA nga jang ra i, ra mare, ra ai mare. Dai majaw, ndai lawze hpe madu ngu gaw, Savior ngu ai rai nga, Lord, Madu Yesu Hkristu, ndai hpe Yesu atsawm hkaja yung ra n rai taw, ra ai da rai taw ai, NEED, need. Dai majaw, lawze ndai hpe madu ra ai da ngu tsun jang, hkraw na ra ngu tsun jang, kaja wa la wa sai. Lawze ngu kadai mung mai jawn ai nga i, majaw kumhtawn wa nga. Dan ye shatsai hpe Yesu rai jang gaw mai jawn na shang ai nga, anhte yawng chye ai. Ndai hpe yu ai shaloi, Yesu shi magam bungli shangut na ten du hkra, shi chyu n shangut ai ngu hpe anhte chye ra. Shi a magam bungli gaw nang anhte langai hkrai hpe ra ai, ndai anhte chye la ra ai. Yesu Hkristu si ai shaloi sha, anhte n ra mat ai. Yesu Hkristu shang wa shaloi, dai gaw hkap tau la ni ai, gara hku jahtau ai, tsanlun lap taw la na, dai hpawt sara wa ya mung tsun sai i, Hosana, Hosana, jahtau. Ngai myit ai gaw, Hosana lachyum chye ra. Hosana ngu ai gaw, hkye la rit, save us. Makawp maga la rit, hkye la rit. Hpa majaw dai jahtau nga jang, Yesu Hkristu hpe hkawhkam shadu ai shanhte. Roma hpyen ni dip da ai kaw na, ndai Yesu anhte hpe hkawhkam re majaw, nhtu de wut wut i, Roma hpyen la nta a wut kaw na, anhte hpe lawan makawp maga la rit, anhte hpe lawan hkye la rit, Hosana, gara de kayin hkawm nga, Yesu gaw shi na shi Karai Kasang magam bungli galaw, ya shi wa ya amyu myu myit na sai, lawan hkye la rit, hkye la rit. Lachyum n chye majaw, anhte hpe hkye la rit, Hosana ngu jahtau timung, Yesu hpe sat na maga i, Baraba hpe dat na i, Yesu sat na maga de hpe jahtau mat ai. Dai gaw sara wa ya hkaw sai. Lachyum n chye jang kam ai de, jahtau kam ai de marawn hpaw. Yesu Hkristu gaw anhte hpe myit dik shangun na, anhte hpe hkye hkrang la na, anhte hpe makawp maga la na, wa re ngu na Hosana ngu jahtau rai timung, shi jaw mayu gaw Roma kaw na lawt na matu n rai. Shi jaw mayu ai gaw, mi ngai tsun ai, nu ngai hpyi ai n ra na, grai hkrap ai zawn zawn, Yesu hpe gade shaga timung, Yesu gaw Roma hpyen la ni kaw na n hkye la jang, dai gaw chye na shut sai, myen hku hpe nga na le mu loi sai, hpyi ai hku n jaw ai. Rai timung, Yesu gaw dai sha n rai, dai hta grau ai, anhte a myit dik lam lu la na matu, yubak nsin htawng kaw na si hkam na matu Yerusalem de shang wa na mi tsun ai zawn, si hkam sai, si ai ni law law kaw na hti sai, shawng sharawt la hkrum ai, shawng na wa mung rai sai. Dai majaw Yesu Hkristu hta lawt lu ai anhte yawng gaw lani ni hkrung rawt ra na. Rai timung, nambat langai ningpawt gaw Yesu hkrung rawt ai rai sai. Ngai nnan du shani hkraw sai, hkrung ai mungga. Yesu Hkristu a lam tsun ai gaw mungga tsun ai re. Dai anhte tsun nga Yesu Hkristu gaw si ai kaw na mung Karai Kasang shalawt la sai majaw, hkrung ai wa re. Karai Kasang a hkra maga tingnyang kaw wa dung nga ai. Bai rawt ai shani shi num la hte hkum tawk rau rai sai. Dai hpang she Chyoi pra Wenyi bai dat dat ai. Ngai sara nkau mi hkaw hpe madat yu yang, Gideon a n-gun, Samsun a n-gun, Yephtha a n-gun mung Chyoi pra ai Wenyi a n-gun re lawm ai. Tamoi gaw Chyoi pra Wenyi gare n dat dat ai, gara hku sa lagu bungli galaw kun, atsawm bai hkaja yu yang, dai ten na ni n-gun rawng wa gaw, Chyoi pra ai Wenyi hku n re sha, shi n-gun atsam hte n re, Karai Kasang n-gun lawm ai, ngu dai kaw madun ai. Gideon, Yephtha, Samsun, anhte n chye mying grai naw nga ai, n-gun grai rawng ai. Ndai ni gaw, Karai Kasang a atsam hte n-gun rawng wa na, shi masha ni hpe lu hkye ai re. Ndai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Dai gaw ngai shadu ai, anhte a atsam hte n mai byin ai lam law law nga, Karai Kasang a atsam lu ra. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi atsam hte gaw ngai shadu yang, anhte hpe lu hkye na atsam gaw n pru na re. Chyoi pra ai Wenyi gaw gara hku galaw na anhte hpe shadum na re. Rai jang, nang dai hpe lam matsun ai hku, Chyoi pra Wenyi matsun ai hku hkan sa jang, Karai Kasang a atsam dai masha kaw shang jang, shi masha hpe lu hkye na ngu, Chyum laika gaw dai hku mu lu ai. Ya dai ni na ga baw hte maren, myit dik shara ngu ai hte maren, anhte a asak hkrung lam hta myit dik nga kun? Japan du nga ai myit dik sai kun? Anhte Htai mung na ni mung, Htai mung du nga ai myit dik sai kun? Mana anhte Sarama Hkara nta kadun kunggun jawm la shaloi tsun ai. Lamang kaba kaba hpe gaw Karai Kasang galaw re ai. Lamang kaji gaw masha galaw ai. Ndai anhte a san sha byin ra ai. Kalang lang dai n chye jang, lamang kaba kaba Karai Kasang galaw hpe masha galaw shadu. Lamang kaji kajaw masha e galaw na yak mat ai hpe Karai Kasang hpe bai tsun. Dai majaw, Karai Kasang kasha tai shaloi, myi di na hpang nau n mai, myit zen ra ai. Karai zen ai ngu gaw, Karai Kasang gara baw galaw da ai. Ga shadawn, anhte myu sha ni, dai ni mungkan chyam ai. Karai Kasang kasha re ai majaw, anhte chye ra ai gaw, ndai zawn re mungkan de chyam mat wa ai gaw, anhte Jinghpaw ni zet na, dai hku kachyi mung n mai myit ai. Karai Kasang lajang dat ai re, lamang kaba. Nang Japan du na, Htai du na gaw lamang kaji rai nga. Japan du ai hpang, bungli galaw na, asin pye na, n pye na gaw nang rai nga, Karai Kasang dai ram du hkra gaw bai, n rai sa, dai gaw nang hpe atsam jaw da. Dai majaw mungkan chyam hkra, Japan gaw Jinghpaw nga hkra, Sinna mungdan de Jinghpaw nga hkra ngu gaw lamang kaba re. Ndai zawn re lamang kaba kaw na bungli hpe, kata kaw na bungli hpe, Karai Kasang jaw da ai atsam bawnu hte matut galaw mat na gaw anhte a lit re. Ndai hpe n chye jang, galoi mung myit dik lam n pru ai. Ngai America she ngu Japan du mat ai, myit n dik ai. Ngai Thai mung she ngu Malaysia du mat ai, myit n dik hkraw ai. Lamang kaba hte lamang kaji n chye majaw. Lamang kaba hte lamang kaji hpe chye ginhka la jang, masha e galaw shuk dat ai hpe, nang bawnu hte nang hpye shin kau dat jang, sang lang kau dat yang, lamang kaba hpe chyu myit jang, nang hpe Karai Kasang mung atsam jaw na, Madu Yesu Hkristu mung, gara hku sak hkrung na nang hpe sharin da sai majaw, myit dik ai hku na asak hkrung lu na re. Asak hkrung lam hta myit dat yu ai shaloi, Karai Kasang a kasha tai mat ai ngu ai gaw, masha hku yu jang, n lawt mat ai, grai e shagyin kau ai. Nang kam ai hku n mai nga mat ai, Karai Kasang kasha jahpan sha mat ai. Laban shani mung nang gara de n mai sa mat wa. Laban shani bungli galaw ni hpe pyi n tsun na ya, nang laban n hkring ai i, masha mara grai mu mat wa. Nang ma grai n pyaw mat wa, laban shani. Gumhpraw grau mai tam na shani hkring ra mat wa. Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a npu de shang mat ai majaw, mungkan hku yang nang grai n hkrang mat wa, grai myit n dik hpa byin mat wa. Masha ni a shaloi nang n mai a mat wa. Masha ni zawn masu makaw galaw hkawm na ten nang n mai mat wa. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a kata de shang mat ai aten hta mungkan hku yu yang, myit n dik hpa law law rai mat wa. Karai Kasang kasha ni dai majaw, Madu Yesu Hkristu a kata de shang mat wa shaloi, myit n dik ai ni tai yang gaw, nang mying gaw Karai Kasang kasha re, rai timung, grai naw myit yu ra. Nang gaw tsun sai kun, n tsun sai kun, ngai malap kau sai. Ndai mung dai hpawt, Sara Oya tsun sam ai, nang hkau bawm zung ngai hpe byan dan ai majaw, nkau mi a makam masham gaw, ngai tara hkan yang lawt na ngu rai nga. Protestant ngu gaw, dai kaw na, dai hku n re ngu ai, anhte nanhte rai nga. Ngai tara gaw n lu hkan ai, rai timung, Yesu a lam hkan nna, Yesu a npu hku, ngai hpe myit shadik ya na, Yesu hku nna mahtang, she Karai Kasang kasha tai na ngu ai hpoi rai nga, anhte gaw. Dai majaw mungkan gaw sumsing mungdan sa na lam lahkawng i, nkau mi gaw tara shadik na lung na hku. Anhte gaw tara gaw n lu shadik sa law, Yesu dai lam hpaw ya, ngai gaw lam re da, nga hkan ai, lu grup nga. Htaw de hkrum na, n hkrum na, Karai Kasang ta le i, sa tsun yu ga law na ai rai, anhte mung du ai nga na ai rai. Moi, makam masham woi awn ai ni mung grai ga law sai le i. Dai majaw, Dai ni anhte tara hkan na she galaw jang gaw, nang ngai myit mung galoi n dik lu ai. Hkum masu nga tara chye ai, rai tim sa masu da yang bat mi tup nang n pyaw ai. Masha rawt shatan da yang mung, bat mi tup n pyaw ai. Htam shi bang ra tara anhte yawng chye le i, htam shi n bang jang n pyaw i, bat mi tup n pyaw sai. Nkau mi gaw, bran wa kun nga ya hte n bang ai bai kahtap ai, bai wa, htam shi bai wa nga re law. Ngai gaw tsun ai, htam shi gaw n wa ra ngu, n bang jang ngu rai sai ngu, hpa na lang hkyit lu bang hkra galaw. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a tara hkan ra shaloi n hkan ai majaw, galoi mung myit n dik ai ni, anhte tai ai ngu hpe, anhte chye ra. Dai rai jang gaw, tara gaw n lu hkan na Yesu lam ring a, grai loi hku rai jang, htawn ni grai tsun da gaw, nanhte gaw, htam shi makam yang bang nga i nga, moi Chiang Mai kaw sara nu mai shatam rau nga, sha na ni hpe kyu sha hpyi ya na, tara shang bai hkungran ai i nga. Grai tsun katut ai lai, rai tim ngai dai hku galaw. Nkau mi gaw rau nga sha sai nga, n tsun dan gade nga sha nna sa hkungran ai mung n chye le i. Rau nga sha sai ngu majaw nau tsun dan ai gaw n rai gaw. Dai majaw, ndai gaw anhte myit yu na gaw, tara hku na myit dik lam n lu nga ni hpe Yesu Hkristu gaw anhte hpe myit mung dik shun nna, Karai Kasang a kasha mung tai shun nna, chyeju mung naw jaw nna, dai chyeju gaw shi Yerusalem de shang wa na, kadai si, ngai ndai ni na matu si ya na, ngai kadai mung n mai si ya ai, wudang ntsa si hkam hkungga gaw, Yesu Hkristu sha mai galaw ya, dai chyeju ni anhte lu ai rai nga, dai gaw majoi anhte na tsawra myit hte n mai, ya de tsun ai, agape ngu ai ninglen tsawra myit hte n mai. Rai jang she, tara n lu hkan ai ni ndai maga rai mat sai gaw, sumpum mi anhte. Ndai wa gara hku byin wa i? Moi htam shi pyi n lu bang ai wa, ndai maga du mat ai shaloi he, shi n kaja ni mi myit na he, langai ram n kaja hpe Yesu gaw shi, Karai Kasang a kasha wa a shatai la i nga, grai chyeju dum wa le. Dai majaw shakawn kungdawn galoi mung hti ra, chyeju dum mayu wa. Chyeju dum yang she, moi htam shi prat gaw mun shi lu wa mun mi a bang ai rai nga. Shi chyeju rawt dum ai hpe, sara, htam shi wa le mun mi jan bang mai kun i nga i, nang lu ai ram bang u i, hkawgik lawban pyi naw htam jahku bang ai nga gaw, nga bai hkai dan, yang shi bang sa wa. Yu mi n lu hkan ai wa nang de manu mana lu bang sa wa. Gaw, moi gaw nang gaw masha hpe karum na chyip hte chyap i, masha hpe kyu hpyi ya na, tinang na tinang hpyi shakut, tinang tinang lusha gam, na lusha mung n chye gam ai ngai zawn re na nang de hprawt. Lusha gam ai ni n-gun ma n rawng gaw, na na n lu shi i, anhte lusha sha ni gaw, ra jawng bai hpyi wa lu. Shaja jahtau mai pyi n ra. Rai jang he, Yesu maga rawng mat ai ni gaw, mi galaw ra ai tara hta grau law mat wa. English ga ndai nga, grace under law hte laws under grace, ndai hkawng wa anhte chye ra. Rai jang, grai myit dik mat wa, nawku jawng sa mung grai myit dik ai. Moi gaw nawku jawng n sa jang shut ai shadu na, shakut sa le, grai ba le, nawku jawng sa myit ba, grai shana na myit ba sa, ahpawt ni nawku jawng sa sa. Ya gaw laban galoi du du rai nga i, ya hte nye manang langai mi yawng mu na rai nkau mi mara ai, moi nawku jawng n sa kau ai grai lahpawt dat da, ya sa na ngu n mai sa mat ai nga i. Tsun mayu gaw, ndai Yesu Hkristu a npu de shang mat jang, tara n hkan ai zawn rai tim, dai hta jan na hkan taw wa na gaw. Dai majaw nang alu bang tim grai myit dik ai. Moi gaw i alu bang dat jang nau myit dik ai la, manang wa grau bang kun, dai wa bai myit i, ngai na wa nau n law kun nga i. Nang gaw jaw achyoi n bang nga, anhte jaw achyoi kalang lang bang na grai lanye na hku, hkrat dan gaw myit pyi bai manaw la nga. Alu bang ai nga ning di na wa shi wa bai manaw la. Grai kai ai dai ni na. Poi daw shani yawng manaw la na hku. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu kaw shang mat ai hpang, myit dik myit pyaw ai lam hpe Karai Kasang a kasha ni a chye ai. Kaga ni gaw grai ba dum taw i, anhte gaw moi, tam nang langai mi, ma manga gun lu yang, nu kaji set dai lu kau le shi, jawng sa i, cycle langai gaw mali lam rai nga, shawng de hkawng, hpang de hkawng, kalang lang kanu hpe hkan zawn ka manga, kai, sara sara kyin nga nga, kai matsan dum. Sara hka lu gaw tu pyaw ni ra, tu pyaw ni ra. Ma mali htaw na pyaw taw. Dai majaw ma lu ni ma i, kasha woi ba taw shadu lam sha nu, kai pyaw taw ra nga. Tsun mayu gaw, Yesu Hkristu a npu de shang mat sai ni gaw, masha ni n chye hku grai myit dik myit pyaw let nga taw ai hpe, n myit yu yang, anhte n dum ai. Nang n pyaw shing naw shakut ra, dai pyaw ra, nawku jawng sa na pyaw ra, alu bang na pyaw ra. Ya hte online gaw, ya gaw ngai Japan nga na online mung grai lu yu ai le, ngai grai n ju ni na tara hkawn shet ma madat ai le. Langai wa na madat, grai n ju ni matu chet dabaw ja gaw, hpa tsun ai i nga ta? Asan ja le n ju hpe n ju, ju hpe ju. N ju hpe ju ngu gaw masu ai, Karai Kasang masu ai n ra. Dai wa, dai sara hkaw ai hkrak ai la, nang na yu kun. Karai Kasang gaw nang alu bang dat ai shaloi, gade bang law n law dai n yu ai da, nang gade naw ngam ai kun she yu da. Dai grai hkyak ai yaw, ngai sara dai hpe nau n ra tim, dai wa grai dabaw ja ma dai le. Grai da lahkawng i. Chyoi ni gaw nang mun 100 lu wa, mun 10 bang ai hpe Karai Kasang dabaw n ja, htaw de grai naw ngam ai ndai wa. Tara grai da gaw, hpang de n ngam mat ai la. Dai wa hpe manu shadan. Rai na tara kadai myihtoi rai sa ta, shan nu dai sha na si na, a jaw kau la. Htaw de n nga sai. Karai Kasang dai yu nga dabaw ja, dai majaw, Yesu Hkristu hta npu de shang mat sai ni gaw, lawt sai ngu kata de shang ra ngu dai sai. Grai gyip mat ai zawn nga timung, myit mu, myit hkut, myit dik lam dai wa kaw nga. Ndai anhte chye jang, Hkristan tai grai pyaw ai. Hkristan tai pyaw jang, masha ni nang hpe yu sa na. Ndai Hkristan tai atsawm n tai jang, alu bang ma grai myit sharawt ra i? Karai Kasang mungga kaw wa alu bang na chyu myit sharawt. Ndai sara nkau mi hpa ta tsun ai le i? Sagu chyu lu mi yang gaw i? Atsawm sha sagu hpung hkra, sung jang nau shup n ba nga i? Dai sagu hpung hkra de gade shup tim n pru le sagu. Dai majaw, alu bang na chyu hkaw jang gaw, Hkristan galaw n pyaw taw nga. Madu Yesu Hkristu kaw shang mat na nang myit dik ai lam gaw gara kaw paw ai i nga jang, nawku program kaw na alu jahpan kaw paw gaw, alu jahpan yu dat. Alu jahpan dai gaw, lauban nga na, lauban n nga na n re. Hpung masha gade law ai hte, shang ging ai hte shang taw jang gaw, Yesu Hkristu kaw myit dik ai nawku hpung rai nga. Nawku hpung shagu Yesu Hkristu kaw myit dik ai hkum shadu. Maigan du yu ni chye ai, moi gaw sara ni wa tsun dan na n-gup mahka na madat, ya ngai sa du yang, gaja wa America kaw yawng di nga ga da le nawku jawng shawng gaw. Kadai n nga ni, taw Australia, Melbourne hkan yawng di nga ga da re lu nawku jawng shawng gaw. Nkau mi gaw dai he lauban ni mari da na he, ba seng hpaw la. Ba seng hpaw, dai gaw i kaw ya sit hkan de hkra hpyaw taw ma tsa ni. Ndai maga de gaw, tsawmra ra labu malap da ni ka taw nga. Lani mi dai gaw Doctor Hkyen Naw sa wang he, sara dai baw nga le, ngu sara mung hkan ai da, sara gaw Hkyen Naw hkan ai. Sara shang na i, n shang sa naw ngu. Ngai bai du sa gaw, sara nu bai shang yu na i, shang dat le ngu. Sui taw, lu gaw nanhte lu ngu, shan naw le le lu ra le de de. Hka mari na kabai kawng bai n htuk i ra, shanhte lu. Ngai dai gaw yu, atsam le la ngai yawng hpe. Hpa n shaten gaw, ndai baw ni pulpit hkrak, kaja nan ngai gaw moi, mahka na madat ngai du sai. Australia gaw, ka, kaw ya sit hkan e ka, hpara, dung ai tan ni dai hku nan nga. Ndai hpe yu jang, Yesu Hkristu a kasha, Karai Kasang a masha tai mat timung, myit n dik ai majaw, dai nawku hpung manghkang pru ai. Manghkang pru jang, yawng bra na dut kau ra sai. Dai majaw, Karai Kasang a kasha ni teng yang gaw, nawku hpung mung nga ra, ya hte hkaw sai. Nawku hpung mung nga ra. Nawku hpung n ra law nga sara ni nga ai mungkan gaw. Nawku hpung n nga jang gaw, Karai Kasang kasha re gara hku madun na. Kawa, kasha lata lagaw, lamyin, baw gara, ya hte tsun sai. Baw gaw Yesu, anhte hkumhkrang, gara hku madun na. Karai Kasang a kasha ni Yesu Hkristu hte npu de shang mat wa na, myit dik ai ni gaw hpa manghkang n nga. Nawku hpung KBC Japan mung Karai Kasang a lamang kaba ai re. Nang gaw alu ap kadai kahti galai hti na dai gaw lamang kaji. Lamang kaji, lamang kaba n chye lata yang gaw, dai ni kahti galai gaw, tsaw la n re wa shi wa sa dung nga i, dai lamang kaji da lamang kaba n chye. Ndai gaw yu na hkra wa n sa jang. Lamang. Rai timung, nawku hpung hku gaw Karai Kasang lamang kaba ai re. Ndai, ya anhte alu n bang jang n byin na law, dai hku ma dai ram ma hkrit n ra. Nang a pyaw sha, bang dai hku shi shi dai taw na. Ya, Ya du hkra mai nawku, n mai nawku yang mung, n mai nawku sai, hten saga dai hku n re, ndai gaw lamang kaba, nawku hpung gaw lamang kaba. Hpung kata gaw mahkawn hkawn ai kalang lang kyi n kai i hpa, dai ni gaw lamang kaji. Karai Kasang a lamang re lu kyi kai hkra law nga, brang nu an gari let dum mi. Lamang kaji, chye shut ai le i brang nu. Kalang lang ji hte i mung mi sen lawm yang gaw, dum shut, mahkawn hkawn ai kai shakawn nga na bai nyin wan. Dai lamang kaji hte kaba n chye na, kai mahkawn na wa, kyi shut ai hte. Dai lamang kaji, lamang kaba n chye lata ya. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a npu hte shang mat na Karai Kasang kasha tai ai shaloi, Yesu nang hpe myit dik shangun ai, nang gaw hkru hkra bang da ra. Ndai hpe chye ai ni gaw Hkristan dai grai pyaw mat sai. Ndai gaw sadi ra gaw, nang hpe myit dik shangun ai Yesu Hkristu, ni ngai intro, ngai hpe myit dik hkra bau ai nu hpe ngai myit dik hkra galaw na lit mana ma na dum ai ngu sai. Dai gaw anhte hpe myit dik da shangun ai Yesu Hkristu Karai Kasang myit dik hkra anhte chye nga ra, ndai rai sa, dai ni na mungga. Anhte hpe Karai Kasang myit dik hkra tawn da sai. Anhte mung Karai Kasang hpe myit dik na matu hpa baw galaw ra kun dai chye ra. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta rawng nga mu. Sasana galaw, hka nanhte na Yesu madun yu rit nga jang, ngai gaw tsun ai, Chiang Mai gaw, nawku jawng de dun sa wa ra ai ngu Yesu hpe mu mayu ni hpe, ta gara madun na shara nga. Ta ngai hpe tim dun na, manang hpe tim madun na, Yesu gaw ning re re yawng ngu ra. Dai majaw, Yesu ning re ngu dat jang she, ndai wa Yesu nbung tawng dai wa manghkang rai sai. Kalang lang dun wa na Yesu gaw htaw anhte hpung up wa zawn re, hpung up wa nyin hpung yawng ngu sai. Anhte Yesu ning hpung tau zawn re re yaw, nang ma ngu gwi hkam ra, hpa majaw, Yesu tsun da, nye a sakse ni tai mu. Karai Kasang anhte hpe myit dik shangun ai zawn zawn, anhte a n mai malap ai lit gaw, na makau na wa myit dik hkra nang chye sak hkrung ra ai. Kalang lang dai malap kau na, na makau na wa hpe nang myit n shadik kau ai aten rai nga ai. Hpung masha tai taw na, hpung masha shada hpe myit n shadik kau ai aten rai nga ai. Hpung masha tai taw na, maigan, hpung masha n re ni hpe shamau kau ai, myit n shadik kau ai aten anhte law law nga ai. Hpung up tai taw nga na, hpung masha ni hpe myit n shadik kau ai aten rai nga ai. Hpung masha tai taw na, tinang a hpung woi hpe myit n shadik kau ai aten law law nga ai. Dai ni na ga baw hte maren, myit dik shara ngu ai shaloi, anhte a nawku hpung mung nang ngai yawng a myit dik shara tai ra, Karai Kasang mung myit dik ai nawku hpung tai ra, kaga ni mung ndai de sa du na myit dik ai shara tai ra. Dai majaw nawku hpung kaw rawng nga ai ni mung, langai hkrai, nang nan mung Karai Kasang kaw myit dik ai majaw, na htingbu, na manang, na a shawng lam, na makau grup ni ni yawng hpe myit dik shangun lu ai ni tai ra ai. Manang wa hpe lu myit shadik na, shangun na matu gaw n loi ai, rai timung, ngai manang wa hpe myit dik shangun ai masha tai ra ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu mung ngai hpe myit dik shangun ai. Ndai gaw hkum kayau kau, nang chyu myit shadik la lu ai baw, Karai Kasang hpe hkum ap. Nang kaw sayang nam tam sha, Karai Kasang kaw n-gup hkum mahka nang tam sha ra. Karai Kasang gaw anhte n dang di lu kaw sha myit shadik ai. Ya na zawn re, ya gaw yawng a ga shadawn gaw Covid wa rai nga. Nye ga shadawn mung Covid wa ngu dat gaw C7, C9, C19 ngu ngu re ngai manang ni hpe. C9 gaw grai dip lu ai rai nga, C19 gaw ngai n chye dip ai. Dai majaw ning re n dang di ai gaw, nang hpe makawp maga de nang myit shadik na gaw, Karai Kasang rai nga. Ndai hpe nang ja ja manat da ra. Karai Kasang hpe amying hkum sha, Karai Kasang e, dai Covid ngai kaw n du hkra law, dai hku n re, nang sadi u, nang sadi ai gaw, nang n dang di gaw, shi makawp maga na. Masha dang di gaw, masha di la ga, anhte nanhte n dang di ai gaw, Karai Kasang myit dik hkra, Karai Kasang sha anhte hpe asak wenyi mung hkye la, sumsing mungdan de lung na mi grai tsun sai, tara n dang hkan ai, atin nang de grai hkrak ai, lai jaw da. Shi npu de shang mat na, grai n pyaw sai zawn mungkan gaw dai hku shadu timung, dai grai n pyaw hpe grai pyaw hku galaw kau na mung, anhte lit re. Langai hte langai gaw atsam n bung ai. Langai hte langai hta tsun shaga chye mung n bung ai, arawn alai mung n bung ai. Madung gaw Karai Kasang a sakse hkum tai na hte, masha hpe myit shadik lu ai ni tai jang gaw, matut manoi anhte a sak hkrung lam hte, Madu Yesu Hkristu mung anhte a myit dik shara byin tai nga na re ngu dai ni na, mungga hte ndang htawn tsun ai hku re, chyeju kaba sai.